Machwati, nagotebia iga, inche ninkwanchete naende ninkwanchete mono, nkwanchete na enkoro yane yonsi. Naende ngogoakera mbuya mono, juu you have been a true friend korwa mama ominto asirete. Naye gwang'orokirie obwanchani, naye gwabeire amo nainche, naye gwang'eire endagera nkoragera. Buna ogoetoma gocha asende, naende ase one ase nagende, Ati ki? tingokwa. Egento ekio kiabeire ogotera, oende ong'o? Ong'o ogochia? Lakini aye toto nya- nyancha ama, buya buya, buya buya. Nomaete nomaete ogostruggle na struggle because of you, do you know? Bono gaki machwati tintebeti nimaete naende Noroche nindoche. ebinto mbegete magoro iga, this is because of you. Nkwerina, inche gokanga mia mbiri mia mbiri, mia mia, ishirini ishirini, nakure epaara, nacha nakoretera, I provide for you. Omana konkera eh, enere ime, enere ime, oche gontebia ng'a ogende. Abwo ase ogochia mbuya ki bogakora ororo omwanchi one, gaki tari bobe, eng'encho twastrugglire naye, mpaka nebangire, nerure, na inche bono nansire kobwetogeria. Onye na emechando tweteire twensi, nonya ninche na omo ntakana ande, mama ominto taiyo, tata ominto taiyo, mama omino korwa asira, iga ang'anchete sana. Mino igo nare gocha mpaka twaragera amo, nyancha amo. Yaimokire mama omino osirire, ninche nkobwaterete koboko, naonirie emesigo aria echiro no nkorora ore, embura yantwera, omogaso ong'ite kurure the whole day, I come for you, nareta keria egesinini twaria, omwana agocha kong'onchokera chinsa echi, kontebia ng'a nkogenda ore, I'm bitter with you. Eh, Kai! Omanyete kwangosire tata? Enkoro eye yaye nebikoroto igo. Karibu karibu. Eh? Eh. Aye okioma. Kai. O- o- Oyo oyo nimomaete tata. Oh. Eh. Kai. Eh? Ng'aki Ng'aki ere? Omanyete gwatogosire kese tware konya ko oyo nomomura one. Ye unaelewa yaani omanyete ngocha tore twaraonchania keti keti okioma. Ikaransa. Habari ya siku mingi bwana. Niko salama bwana. Omanyete kere gese eke nabo gwatorangeria naye amang'ana tware gokwana nkurusia nomanyete ebiasara biasara tinchieti gotiga. Bono omanyete gwakwana nabo iga nsiaidi. Kamjeshi. Kae, Ken ekiongozi. Long time my friend. Long time no see. Eh? Eh? Omanyete kere gese na gwaikaransire omanyete eng'encho igoka kweboyia, nakuming'u oyo. Kai, naye. Ninche. Maisha imebadilika. Maisha Maisha si mbaya. Eh? Ni mzuri. Rituko riko Ken. Mm. Ken. Bono. Ken Ken Bono Eh? Ken Soja. Ken Soja. Yes. Bono iga Ken tajiri. You make me remember those days. Mm. Oyo akorokwa Okioma. Ekise gi'okoboko. Okioma. Eh. Okora ng'a nomogeni etown eye. Ekise gi'okomono namo- namuonesha njia za hapa na pale. Oh. Bono ngonya komoorokia ebisoero omanyete ariete chibesa noe stock teiyo. Yaani bene ninya na- namufunza funza pale bono buna gwatorangeria nakumia ng'a ng'o oyo okare gotorangeria. Kweli kukumugeni akosi gamba muguni. Eh? Gose ne- Nomogeni kabisa ndoche amaene. Nomogeni. Mm. Inche tindi mogeni town, Mm. inde mogeni ase omogeni ase amaiso aino. Wewe nyamaza, you are chilling with the big boys. M- Kierere uko nayo na mimi huko, wachana nayo. Huyu ni Ken. You are talking to, to, to omonwa oyo ngogosariria ore ebinto. Mobundisi, mobundisi obotambe enchera agokwana Punguza ne chibosi. pang'ang'a. Eh, eh, bono mwantebi ng'aki inche nomogeni, igo ting'etete. Oma- Omaete Nabare kambiesi. namariogo ataranywa sasa ba. Eh, bono rende negasi tware tware gokwanera aria ng'aki oenderete. Inche am good. Mm. Bono ndoche ng'a ne biashara tu kidogo kidogo, unajua nilikuja nikatoka hiyo biashara. Mhm. Bono iga mbwate ebiashara ebinene, chitrailer chiane chinde chikorwa Mombasa, echinde chiarwa Nairobi, echinde chiarwa wapi wapi wapi, biashara kubwa kubwa. Unasikia? Unasikia? Ngogotebi niko na experience ya miaka mi- mm, 15 Wa- gwancherana nagwatiga nakobanga omomura oyo akonya Etura yao gonsiera ng'ai- ng'ai etura yake. namopanga ananipanga namopanga Mbuya ananipanga Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Eh, abanto nabwo aba. Eh? Experience turere togokwanera. Aye nki ogokwana? Machwati nainyoire. Engaki eria twa twarenge na mama torinete egari tokoenda Nairobi, naye twakorora gokwania chinchugu, ngatebia mama machwati ori, mama akorangeria, ogatoa chinchugu ibere, noinyorete? Bono torochi gwansire koinyora. Kera ase engaki obegete ekerengererio kiogocha koinyora bono late hours, ekere kwankoroire obongo. Eh, nyanchama, lakini namaene bono ore. Aa, ogantebia oroche eng'encho eria ngotwerwa para aria, ngagacha agasaga karia ngagachete ka amabati, tari aye gwantebetie? Esai eye tari inche menyete oo. Ekero obomenyo borasinya, togocha omenye moino aria tomenye amo. Kwang'iraneria, inki okonya goetumatera? Inki okorengereria kinde iga naende ngokoboria ginkoroche? Introduce yourself. Baas bono eh, omokubwa, inche nkorokwa baba agandogete Okioma, lakini rende lugha ya mtaani toroche ne mitaa nkobera, nabera Mombasa, Nairobi, Kisumu, igo nkorokwa Ox, Ox. Ox, short for Okioma, Ox. Eh, namarieta. What is Ox? Can Why you don't be you official? say Okioma? Eh, bono Ox bakondoka mtaani. Alright, Eh, alright. bono aye ogwancha Ox okondoka gose na Okioma. Alright, alright. Eh, in fact konye ende ase gete iga ebinto gete naye ngokora bono tokacha omongwana oyo Kamjeshi ntomanyaine. Your boss. Akang'introdu tiga rieta boss iraka. Okay boss. Bono akandeta egasi town lakini buna ndoche kulingana na amasomo ane, amapapers ane, ninsomete, ninkorete catering ninkorete, ninkorete amagana aya a civil engineering. Bono egasi yandetete etown, egasi yandetete etown, teri gonchi motu pi! Takonyara koruga catering esome. Catering. Kwarorire? Bono nkoriginda egasi ere outside egento kende outside gento kende gionsi mbwate wasi wasi ime yane ng'a anytime okwatorangeria aria konyora neiteirerere amache. Egasi mbwate oboremu ngotare nore street kindemete tari ngochia korora omonto iga ntanya korora kieni narengereria na omonyanyimbo. Eeh bono egasi nkoriginde. Ki ase nkonyenyorera obobosi obwo akanya gokwana is a good friend tosikaine obokoerera egeka ekio. Orengererie, bono tiga ndarakoborie buya buya, aba abasacha mbarenge obwate? Gose naye bieka. Aye toto, ekero nde inche bieka ninche nakoborie riswali tokonyara kong'iraneria. Naye bieka ore, nigo nkorengereria ase eng'encho konya twabangire na aunty. I'm warning you. Eye ne red card omanyete eye iga. Aa machwati agokwana igo. Konya Ondoche, twabangire. nore ekiara buna kegosiema, eye ne red card ere aa. Ebinto bono iga bire osa ase ebirengererio biago naende ngokoa mbibere. Ai toimokie echwara eywo, ogende ase inyokomoke for good. Na inche naye next, gose oimokie echwara eye yago, nkobwate okoboko ng'ora, togende mpaka esaiga eria gwantebetie nkaagacha, tochake obogima. Torare enchara, toboke ntoboka, onye ntogokwa nonye na egwiri eri rikubu buna abande bakoriga, totindekwe nonye na amo, kwanyigure? Nakoigure lakini konya ase eng'encho machwari twabangire na aunty tiga ng'ike ororo Ehe. mbere rero Aunty oyo mwache kobanga nere saa ngapi? Ah, ma- rero na mambi We wacha, Mambi wacha, ende ko- ko- mnya ko- gocha komburukania ose ore. mambi ende ngocha nde Yancha ama nkomburukania ore gaki. Ose ma rero na mambi rioka ah, aki my love rowa yoatemba naye tokona koba gose Kora iga. nagotebi mambi na rero Kora iga. Tiga ng'ende. But two conditions echi ngokoa chire very clear. One, onye ntokogenda naye ka, minto mwane ase esaiga eria, forget about me. Gokogenda ase aunty oyio ago, tong'akera simi, ninkwa, don't come. ebicha yago Ongosegasega ngwechanda Kikiabete nyomba minto Nigo tore bosa mwanyabanto Ntori goisanika binto Egacha goikera.